Más tiempo para pronunciarlo, pero que ya sabes que nunca es tarde para todas estas cosas. Bueno, no sé si puedes reconocerme, después de tantos años ya sin tener contacto, porque ya hace unos cuantos años que hemos perdido el contacto entre nosotros, espero que por lo menos lo que voy a contarte te traiga buenos recuerdos. Ayer cuando comenté que iba a venir a grabar esto, pues todo el mundo empezó a decirme: anda, Juan, el que vino a clase con un chupete, o Juan, el que cantaba malagueña salerosa, y yo le decía que sí. Solo espero que todo esto que estás empezando, pues algún día tenga un final en la cima, donde tú quieras estar. Y bueno, en principio ese es el deseo para ti de nuestra parte, no solamente mío, sino de toda la gente que te recuerda en clase de música. Un besito. Pois, xa sabes que son a túa madriña, estou moi orgullosa de ti, desde sempre. E isto para nós foi estupendo. Un saludo de parte de Luis, que en este momento non pudo vir, pero moitos besos para os tres. Mucho de todo esto y me acuerdo muchísimo de cuando eras un niño, cuando íbamos todos juntos a la playa y lo bien que lo pasábamos. Es lo que más recuerdo en estos momentos. Muchas felicidades. Buenas, Juan, muchas felicidades. Estamos muy orgullosos de ti. Nosotros, Juan, estamos completamente orgullosos de ti por tu gran carrera, que la sigas así, con todo tu esfuerzo y nada más, que el pueblo de Cambados puede estar completamente orgulloso de ti. Todos muy orgullosos de tu trabajo y que sigas así, con tu carrera. Un saludo. Solo se va a decir de tantas cosas bonitas que yo solo te digo enhorabuena, felicidades y un abrazo muy grande. 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10. Meu! Así cantaba teu avó na lonja e tamén cantaba moi ben na Cracicrai. Seguramente che ven del esta vena artística que nós desexámosche que nos teus futuros proxectos e triunfes en todos eles. Nós somos, como sabes, os de unha grande chea e querémosche desexar, como dixemos, que triunfes en todo. Nós damos o Goya e o Óscar si fai falta. E bueno, queremos solo pedirche unha cousa, Juan, presume de Cambadés. Hola Juan, yo quiero darte la enhorabuena por la nominación y la enhorabuena por tu trabajo. Desearte pues que tengas lo mejor en tu trayectoria profesional, la mejor de las suertes, que se cumplan los objetivos y las metas que te has propuesto conseguir y que sigas disfrutando tanto con ese trabajo que tanto te gusta y ese mundo que tanto te gusta del cine. Un abrazo. A quen lle podemos? Ai, Pois que Que nos sentimos moi orgullosos del, bueno, que siga como hasta ahora, que para nós é un orgullo, sobre todo eso. Yo non sei, estou moi nerviosa. Sentimos moi orgullosos do rapaz, bueno, pois que lle ves que ten moita gana de traballar e un futuro, bueno, que se ve que lucha, que se ve moi luchador, que bueno, de todas todos moi orgulloso e bueno, que siga, que siga, que siga con esa firmeza que nos dou moita alegría, tanto en eso como, bueno, pois a nivel profesional e a nivel personal. A nivel personal e ahora a nivel familia, pois oye, pois moito máis tamén. Moi contentos. Hola Juan, quiero felicitarte porque fuiste a los Goya, aunque no ganaras. Un beso muy grande. Hola Juan, pois a verdade xa se che vían as trazas desde moito tempo atrás. Recordo tanto como que escribías poemas, como que, non sei, compoñías cancións, que si un libro, sempre. Estuveches aí intentando buscar na arte, por fin atopaches o que realmente che gusta, que vexo que o fas moi ben. Un bico. Hasta logo. Vale, bueno, feliz anos. Un saúdo, tal. Bueno, estás máis cómodo detrás da cámara que diante, eh? Ti sabrás xa, máis ou menos. Pero bueno, eso, a ver si para a próxima te traes un oso de plata, unha cousa destas pa aquí. Hola, Galiñáns, xa ves, estamos aquí. Hai cousas que non cambian. Ti... Ai, te tomar polo culo. Dios. Bueno, Juan, aquí estamos todos, como sempre, sempre xuntos. O que che dixo Xiane e Boni, eu penso o mismo que eles, un saúdo meu, por suposto, e de parte de todos. Veña, a ver, para. Ai, ahora. A ver, que Mete respeto, Pero dille... Claro que mete respeto, joder, si non... Bos días, Juan. Aínda recordo aqueles tempos cando empezabas máis duros, cando, bueno, solo cunha cámara facer reportaxes naquela casa da túa abuela, naquel, bueno, sitio inhóspito, digamos. Bueno, que me alegro e que che vaia ben, espero. Galiñáns, estamos aquí. Pff, que non sei que dicir, tío, me bloqueo. Mira, Liñáns, cóidame esos filliños que tes, Christopher e Cobas, que non nos olvidamos deles, bueno, sorte en todo o que fagas. Do enseño ou Veña, outra vez. Bueno, Galiñáns, estamos aquí, como sempre, andando por Cambados, entre todos. E nada, quero mandarche un saúdo, que a ver si nos vemos pola Coruña. E nada, saúdos á familia. Xa sabes que estamos aquí, que cho dixeron todos, pois estamos aquí recordando cousas túas, bueno, ríndonos bastante, porque eras un, bueno, pintábala bastante. E nada, esperamos verte pronto por aquí, un saludo e sigue así. Todo de contaxe A ver, Galiñáns, estamos aquí reunidos a ver cando traes o pequeno galiñansiño polo pueblo do pai, a que conozca onde se criou, onde fixo as gamberradas. E nada, un saludo, que che vaya ben.